nungka jotono no bele bele ke bukhabai hambai mario pai khle hambai nong ni juba mong bai nong ni hamjak mong bai ang dini kok chawi dong mangkha te kaham no ta bu sujara ti je a medicine ro jinai je kisamani hoiteng age te kisa busa kok shori rok thong thok poilano norok jottono lamsogo ani pel song music sanalo norok nugui mankha chini manai Hasina tabong no bini suri rok kaham ongmani bagui sini luko rong no je juba suk khanya rong no tamong kok kasa khan rok khnawi nai di bo onek no hambai risni rui rukhang malia chini je juba suk khanya rong no tebo bo hambai rukha chini dara pohor bai bisal no bo doctor thangui tei thai nongmani bagui tebe norok nugui mankhana age bahai tabuk bahai ongkha norok to nugui mankhana bini rugi rok tabono kisa hamui onek na khushi ongjak norok tam kokska kisa khnawi nai di video no nungka jotono no bele bele ke bukhabai hambai mario pai khle hambai nong ni juba mong bai nong ni hamjak mong bai ang dini kok chawi dong mangkha te kaham no ta bu sujara ti je a medicine ro jinai je kisamani hoiteng age te kisa busa kok shori rok thong thoka ge buiko manu chawo oboni kaisa nung bor jaga thangi doctor nai je kha te ni bo jaga treatment kha ab kaisa budu khai ge hinta ke kisa sak shori rok ba sa aram nage hamang ka ba khaise gem to ka ngai na ka dia bono chutuna na tisa hanya hai pai pele hambai mariwo nong ni suba mong bai nong ni hamjak mong bai nong ni maya kanang bai nong ni khakufur khakwar khalai ara amse kai suba we ang dini taisha or sungjana tu sungjana ang man phima hai man tongka tu belai khasang mamang ka belai tong thoka dang hang ke ang wanju maya ang mo hayang dithangan ni ne ang je wanju ka ang thisinai banjigala khaini mang ani khawa ang wanchuka nangai fiaba chini tipra saro chuba su khalai bokisa bokini khalai ang tini am sujarati taisa ang dongman phiga kam khalai awona paipale hamai mari wang no no tai chin dara song no mane logi wo mane belai ki ani kepal hamka haima tong saka ang dara sona logi mane belai kepal hamka haima tong belai si hamka ta haidana nangke abuno chotto luku dibra sorongna ang tisa paikhle hambai mariwo ang naijak ani treatment khlaijak mani ka guwahati wa gangya apollo clinic guwahati wo ani treatment kha gangke doctor ni mung kha ankit patiwari a jaga angkhang khe ulabari ge jara angjaki tongnai rok gangke thangi nai jaki mano gangke abono tai ko belai doctor boka hamno tara songni bainyo anggo o doctor bima lakha dara sona bele bele ka hambai mariwo te pai phle hambai mariwo tam kai hambai risinai risani risi ku pailia amsukai ani bukhawa amsuka tong thoka amsuka ang hamjaka amsuka jaka angte sailap gre kha mane amte heng kata bele tong thoka ta sujora ti nangke nong ni chuba mumbai nong ni hamjak mumbai nong kha kufur bai ang tini kok sai tong man kha agi gaya kungyak sakpura sau body pain uda nga tabo nangke amse body pain rokniya normal nong khata bo belai tong thokata nge skin rok bo amse mane skin rok bo komi no tong kha kosong man rok nge or ante he simi kisa tong puta nge abno abu ko angwan chuko bichi rok sai tong hange tesa komi thangal haima tongta ngangke amsik no ta kaisa ang
ulo belai video log thangnai gabon bagui ang tekaisi video srang bidung hambai.